Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу ҳаиҳабацәа, аҵарауаа, иахьа еиқәшәаз, астолгьежь иалахәу, иахьатәи астолгьежь атема «Адемократиеи аԥсуа ҳәынҭқарратә традициеи» ҳәа ишьҭаҳхит. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, ҳаԥсуа институт 100 шықәса хыҵуеит, 100 шықәса иалагӡан ҳаԥсуа институт аҵарауаа ирылшахьоу, иҟарҵахьоу абызшәа, акультура, аҭоурых шҭырҵаахьоу, уи ақәӡра азыҳәа ишықәгылаз имшәеимырҳа аиҳәшьцәа Шьакрылаа, анаҩс Гьаргь Ӡиӡариа, Баграт Шьынқәба, Константин Шьакрыл, абарҭ ирыҩхьоу 1987 ашықәса рзы, 1978, 1989-тәи ашықәсқәа рзы ҳәа, еиҳараӡакгьы абри аԥсуа институт аҿы аус зуаз аҵарауаа ицәырыргоз азҵаара аҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы, ашьақәыргылараҿы ирылшоз зегьы ҟарҵон, убарҭ еснагь цәымӷс ирыман ҳҵарауаа. Аха убарҭ ҳҵарауаа ишьҭырхқәоз азҵаарақәа ракәын ажәлар еидызкылоз, абрахь аинститут ахь изыԥшуаз. Убри азыҳәа, иахьатәи аамҭа азыҳәа, убас еиԥш ҳара ҳуаажәларратә шьақәгылашьаҿы иахьа аҵарауаҩ, иахьа акы збарҭоу, ҭызҵаауа, убри даламцәажәар, иалацәажәода, ҳара ишьҭаҳамхыр. Аполитика аҟынтә даҽа знеишьақәак ыҟоуп, аха аҵарауаҩ аԥышәа змоу, ажәлар рбызшәеи ркультуреи рдоуҳаи ҭызҵаауа, иацы иҟаз, иахьа иҟоу аиԥшымзаарақәа рацәаӡаны ауаҩы ибо даныҟала, ус анакәха, иҭаҳҵааит мацара акәӡам, иахьатәи ҳашьақәгылашьа аҟынтә аԥсахрақәа ҭахны, ҳхеиқәырхара азыҳәа, ҳбызшәа арҿиара азыҳәа, ҳаихаҵгылара азыҳәа, ҳаилабжьара азыҳәа убри аҭахны исыԥхьаӡоит. Анкьа ус еиԥш ирҳәон, уара амилициа дзысҭахуи, уара ҽаӡә дзысҭахуи, сара сыбӷа ԥиҵәозар, сыҷкәын иара иоуп сахьзырхәыз ҳәа. Амилициа иара иҟанаҵаша ҟанаҵап уа даннанаглак, аха уа днанагаанӡа, уа ацәгьара ҟаҵаны ажәлар зегьы сыӡбахә рҳәо иҟалаанӡа, сара дсыбжьароуп ҳәа. Насгьы иҟамзи, уаапкыр, узыдҿарҳәало думазароуп ҳәа, аиашьа дыҟан, аншьа дыҟан, аиашьара ду, абарҭ еилабжьон, зынзаҵәык ауаҩы дшьацәхнысло даналагалак доуҳала, уажәнатә ибжьара иалагон. Иҟалап, ирылаҳәатәызар, иҟалап, еиҳа ҳа ҳҟынтәи, аҵарауаа ҳҟынтәи уҩыза азҵаара шьҭыхзар, жәлала еидгыланы, жәлала аӡәи-аӡәи еилабжьаны, аӡәи-аӡәи дара рҟын, ажәла дуқәа рҟынгьы, ажәла маҷ аҟынгьы хьысҳак, аԥсуара ззеилымкааӡакәа инақәԥаланы ицо, уи азакәан иаӡбап ҳәа зҳәо, азакәан ишаӡбо акәымкәа, ԥсыуа ламысла иӡбазар иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, акырӡа аҽаԥсахит, аԥсыжрақәа инаркны, аныҳәарақәа инаркны, аԥсшәа еибыҳәашьақәа инаркны, ақыҭатә ԥсҭазаара инаркны, ачараушьа инаркны, ҳаԥсуа хаҿра ыӡуам уҳәо аҟынӡа иахьатәи аамҭа ҳҭагылоуп. Иахьа дарбанзаалакгьы аҳәынҭқарраҟны амчраҿ иҟоу, аҳәынҭқарра иднаҵо дықәныҟәошәа ҟаиҵоит, аха зегь раҵкыс ихадоу, ҳара ҳхаҭа ҳуаажәлар рыҟны ҳаԥсуара бираҟҵас ишьҭыхны, ҳацәыԥхамшьо ҳбызшәа ҳҳәо, ҳацәыԥхамшьо уаанҿас ҳәа убжьы ирмчны, уара уи ашьара иаҵанакуа уеиҵбы иҟын иуҳәартә еиԥш. Уи абӷагьы ыҟазароуп, уи ахьӡгьы ыҟазароуп, уи уацәымшәо, иахьа уцәгьахаргьы аӡә деиқәурхеит, аӡә ҿухит, аӡәы даԥсыуаны даанужьит, аанагоит цәгьарак ахь думышьҭыр. Ҳара адемократиа ҳәа ҳҳәоит, аха адемократиа ҳәынҭқарратә мчраны иҟоу, адемократиа ҳәынҭқарра ахы ианархәои ҳара ҳаԥсуа жәлар ҳаиқәырхареи маҷк инхазхо ыҟоуп. Адемократиагьы ажәлар рымчроуп, ажәлар ишьҭырхуа зҵаароуп, ус анакәха, ажәлар рҭахрахьы ихьаԥшуазар, милаҭк аҳасабала Аԥсны ҳахьынхо ҳхыԥхьаӡарагьы иаҳа-иаҳа еиҵахоит, еиҳахо Анцәа иҟаиҵаат, абри иеиҵахо аҟынгьы ҳӷәӷәаҟацаӡа ҳаҟазарц азыҳәа, убырҭқәа ҳрылацәажәап ҳәоуп иахьа ҳаззеиқәшәаз. Маҷк гәаларшәагак аҳасабала ҳаҵарауаа ҳахьиааԥшуа, убырҭ рзыҳәа џьара акы нап аркны, иҩны ишьҭаҵазаргьы дықәныҟәап. Иашоуп, ҳабдуцәа уи даҽа хырхарҭак, знеишьак рыман, џьбарак рыман, раԥсуара ҵарада хшыҩ змаз роуп ҳәа ирҳәон, аха амни асовет ҳәынҭқарраҿы аҵара змаз акоммунист партиа иааӡаз, анцәа дыҟам, уи зуҭахуи, ани зуҭахуи ҳәа шырҳәоз, иахьа иаҳбаратәы иҟалеит ҳаԥсыҽрақәа. Амчра иара атәы ҟанаҵап, ажәлар рахь ихьаԥшны, ажәлар еиҳа еидызкыло аилабжьараҟны. Иҟалап убыс еиԥш, хықәкы хаданы ҳара ишьҭаҳхуа, иаҳзышьҭыхыр, напы ҳзыркыр аԥсуа институт аҵарауаа, Мухҭар ацәала. Ҽыԥныҳәас аӡәгьы иаҳҭом, аԥсуа жәлар зегьы ҳазкуп, аибааӡароуп, ахеиқәырхароуп изызку азыҳәа, иаҳа еиӷьзар ҟалап, убри азоуп иахьа тәымуаҩык далархәӡамкәа, ҳа ҳҵарауаа, иахьа уахеи убри аус знапы алаку ҳаиқәшәап ҳәа зысҳәаз, убри азын ҳаилацәажәарц. Ари салагаанӡа ара ақьаад иссануп. Абри алагара аҩра сгәы зырԥхаз шәасҳәап. Уи сара дара сгәы иахәоит. Ара саԥхьа дтәоуп Саида Ҳаџьымԥҳа, шәара ижәдыруа зегь лоуп. Ҵарауаҩуп. Нас лара илымоуп аҩызцәа, даҽа лҩызцәа рацәаны илымахап, аха сара, дареи сареи ҳаиқәшәеит ҽнак, лҩызцәа аӡәы Аслан Басариа иоуп, егьи Кәырмазиа Даур иоуп. Абарҭи сара аицәажәара ҳаман, ҳаицәажәон, аиаша шәасҳәап, ҩ-сааҭки бжаки исымбаӡакәан инцәеит. Урҭ ауаа убасҟак аҵарагьы рымоуп, аԥсуарагьы рылоуп, зегь рыла иманшәаланы, цәажәашьа бзиоуп ишьақәгыланы, сгәы иахәеит даараӡа, аиаша шәасҳәап. Насгьы ҳара ҳазҿу аҵарадырратә усура аинтерес змоу уаа ыҟоуп, анцәа иџьышьоуп, сҳәеит. Сгәы иахәеит. Ирҳәаз убри ауп, абар абра дтәоуп, амц слырҳәарым, абри ажәытәӡа ишыҟаз аԥсуа жәлар реизара, иара статусс иамаз, ҵакыс иамаз, ишымҩаԥысуаз, убри иара механизмқәас иамоу, абри ҳҭахуп, ҳәеит, аинтерес ҳамоуп. Ибзиоуп, нас саргьы исыман уи аматериалқәа, значит, уанӡагь сыҩқәахьан, егьин, еиԥысшьан, абас сызлацәажәаша ҟасҵеит. Аԥсуа жәлар реизара ҩ-кәаԥк атрадициатә аспект, абас ахьӡуп ара изҩыз. Аԥсуа традициатә бзазара апроблемақәа рыҭҵаара снапы наласкызар аахыс сара, адәы иқәызгахьоу аетнографиатә материалқәа руакы ишаҳәо ала, Аурыс империа Аԥснытәи аҳра ықәнагаанӡа, Аԥсны аҩныҵҟа аҳәынҭқарратә ҵакы змаз азҵаарақәа шьҭырхуан, ирыӡбон, рҭыԥ иқәырҵон ажәлар рымчра алегитимтә орган аԥсуа жәлар реизараҿы. Аԥсуа жәлар реизара шәышықәсала набыҵрак акәымкәа иаазгоз, ахыԥша зырӷәӷәоз, иара ахаҭа злеиҿкааз амилаҭ форма акәын. Схематә планла уи аиҿкаашьоуп сызҿу, рхышьҭаҵас ԥшьбаны еиҿаԥсан. Иауеит ԥшьҟәартәрак аман ҳҳәаргьы. Актәи, аижәлантә реизара. Ҳазлацәажәо аамҭазы аԥсуа уаажәларра ашьапы злакуаз, хыҵхырҭас иамаз аҭаацәа рсоциалтә организациа акәын. Аҭаацәеи аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәеи ирманшәалон, иҳәаақәиҵон, ахы риҭон аҭаацәа реиҳабы. Агәашә аартны ашҭа дынҭыҵ инаркны, уи аҭаацәа зегьы дырҿахәҳәаҩын, зегьы раԥхьа иргыланы аижәлантә реизара аҿы. Аижәлантә реизара ҟалон аижәлантә рыҩныҵҟа зеиԥш зҵаарак цәырҵыр. Уи рҽаладырхәыр ауан зықәра наӡаз 20 шықәса рыкәша-мыкәша. Зегьы, аха аиҳабацәа ирҳәоз иазыӡырҩуаз, игәнызкылашаз џьоукы рҳасабала. Ҳәарада, аҿар рзы ажәлантә реизара ԥсҭазааратә школын. Аизараҿы ганкахьы иааикәагыланы ахацәа рзыӡырҩра азин рыман аҳәсагьы. Еиҳаракгьы хаз-ҭыԥ маншәалак рылхны идыртәоз аҳәса быргцәа, аҭаацәа реиҳабы, иашьеиҵбы ма иԥеиҳаб, иабацәа рҿаԥхьа иҭамзаараны ишьҭаҵаны, Жәак ныбжьаигалар алшон. Иалшон аиҳабацәагьы уи игәаанагара рхаҿы иааргар, иазхәыцыр, аха уи иқәратә ценз аҟаҷ аҭаԥҵарахьы днанашьҭуамызт. Абжьы имамызт. Абжьы змаз аҭаацәа реиҳаб заҵәык иакәын. Илҳәарц илҭахыз лҳәар, уимоу ҷыдала ажәа лырҭаргьы ҟалон. Иара убас ахшара рацәа зхылҵыз, изааӡаз, ахәышҭаараҿы иааԥымҵәаӡакәа амца ахы иҿакны изкыз, аҵыс шьапы ԥҵәар еиԥызшьуа ҳәа изышьҭаз аԥҳәыс нагагьы. Абас еиԥш иҟаз жәларык ран ажәа анылҳәоз аамҭазы, аизара иалахәыз зегьы гыланы илзыӡырҩуан, аха лара дрыҳәо, дрыччо, дрызӡатәуа абыргцәаҵәҟьа лыртәон. Аижәлантә реизара мҩаԥигон ажәлантә рахьтә қәрала зегьы иреиҳабыз ауаҩы, амала зшьапы инанагоз, зхы цқьаз, зажәа цқьаз, нысмҩалагьы хьаҳәа-ԥаҳәа змамыз урҭ зегьы ҳхыбаҩ ҳәа изышьҭаз ахатәра. Аха апрактикаҿы ажәлар ирхагылаз, хра рзызуаз, згәи зшьамхи еибагаз, адырра збаз, акрызбахьаз, акрызаҳахьаз, зуаҩра иҭагылаз ахаҵа 50, 60 шықәса рыкәша-мыкәша иакәын. Иҟан зуаҩыбжара иҭагылаз 50 шықәса рыкәша-мыкәша даналырхуазгьы, уи емпирикатә ԥышәеи ажәлар рҿы имаз ахьӡи аԥшеи ирызхәыцны. Аамҭа ааины иаарыдгылар, ажәлантә реизараҿы ихьӡ рҳәон, напҩахарыла далырхуан, абжьы змоу лахәылак еиԥш ақыҭа еизарахь ирышьҭуаз рхаҭарнакгьы. Ажәлантә еиқәышаҳаҭны абжьы зырҭаз ауаҩ аизаруаҩ ҳәа ишьҭан. Ақыҭаҿ еиԥш анҭыҵгьы. Аизаруаҩ даара ажәлантә рхада иакәзаргьы ауан. Уи адагьы аизаруаҩ дызбоз аӡәы дыҟәнимшьо деибыҭазар акәын. Иаԥсуа маҭәа, ихаҵатәы, ишьаҵатәы, иҟәынҵатәы, иаупа, иҽы, икәадыр, иаӷәра, иабџьар, иҟамчы. Урҭ рахьтә џьара акы игзар, иуаажәлар ихы даладырԥшуамызт, иааилаԥсаны изаархәон, маҭәа-ҩыҭәак иатәызар, аҳәса уахи-ҽни имыцәазаргьы, аба изырсуан, изырӡахуан, ддырхион. Хаҭала ажәлантә реизарауаҩ зегь рыла дхатәаазар акәын. Иҟәыӷашьеи иҿабызтә ҟазареи аԥхьа инаргыланы. Убри аҟынтә аижәлантә иреиуаз ауаҩы дарбанызаалакгьы ибжьы иҭоз иашьа, иҭасҳәахуа иашьа изы инапы дҩахаанӡа уи дызлаҟаз абзиарақәа зегьы ишәон, изон, азҵаарагьы ӡбон ламысла, абри ламысла ажәа шәхашәмыршҭын. Уаҳа хәшәы ыҟаӡамызт. Ажәлар рахь инарышьҭуаз ауаҩы, ажәлантә дырсаркьан. Анцәа иумҳәан уи ажәлар ишырбоз, ишраҳауаз, аиҳабыра еиҵбра ныҟәгашьа алоума, аԥсшәа ҳәашьатә формулақәа рылоума, ацәажәашьатә стандартқәа рылоума, џьара акала дшьацәхныслар, ижәлар зегь рзын ихьымӡӷын, шыбзоу ԥсран. Ҳәарас иаҭахузеи, усҟан аижәлантә еиҭахгьы иааизаны, уи аизаруаҩ имандат имырхуан. Уи аморалтә ааха дуун иара изы. Ухы-хахьы уџьымшь ыҟоуп ҳәа иарымҳәаргьы, уимоу, ихшара рызгьы. Аижәлантә реизарауаҩ иалхра иаман даҽа социалтә ҷыдаракгьы. Деизаруаҩхар ҟалон зегь раԥхьаӡа иргыланы анхаҩы цқьа, аҳәынҭқарратә анхаҩы, зхы ҿызххьаз уаанӡатәи ахьыԥшы, аха ахьыԥшыҵәҟьа, мамзаргьы ахәуаҩы атәы уи ахь ус имаӡамызт. Аизарауаҩхара азҵаара ихала изыӡбомызт ажәла маҷ еиуаз ауаҩы, дынхаҩы цқьазаргьы. Жәла дук ихы анрааланы ԥсыхәак имуазар. Егьырҭ аамысцәеи аамысцәа дуқәеи ракәзар, ҳәарас иаҭахузеи, ахыԥхьаӡаратә ценз иԥырхагамхар, здаҟам апроцедура дахысыр, рхаҭарнак дықәдыргылон, аха ԥҟарак еиԥш, қыҭак аҿы урҭ рацәаҩымызт. Инацны иазгәасҭар сҭахуп аҽакгьы, ламысла аизароу иалхра 10 цаԥхақәоуп. Аҩбатәи, ақыҭа еизара. Ианакәызаалакгьы, иахьакәызаалакгьы, аизара ҟалон аҳ иҩны азааигәара, аҳ ихатәы дгьыл аҿы, раҵлак, ҭәаҵлак, хьаҵаҵлак амҵан. Иара убри акәын ақыҭа агәыҳәа, агәы захьӡызгьы. Аизарагьы алаԥш ҳәаа аҟны, иара илаԥш ҳәаа аҟны иҟан, аизара ауааи иареи еимадан, аизара аазыртуазгьы иара иакәын, аҳ. Аизарауаа еизарауаан, аха аизареи рыбжьара ақыҭаҿ жәлантәыла иалырхуаз абарҭ ауаа рнапынҵа ақыҭа быргцәа рхеилак ахьӡын. Ақыҭа аҩныҵҟа ицәырҵуаз апроблемақәа аизарахь икылымгакәан, аҭыԥ ианықәырҵозгьы ыҟан урҭ абыргцәа. Ақыҭа еизараҟны изхәаԥшуаз, еиҳа ихьанҭаз апроблемақәа ракәын. Ус акапан змаз апроблема ианакәызаалакгьы адгьыл иадҳәалан, нҵәашьа змамыз аԥсуа амбициатә фактор, саб иџьынџь, уаб иџьынџь. Ҿаҵак иадамзаргьы аӡәы идгьыл тәамбашақә анкылара ҟалашьа змамыз усын, изтәыз зынӡаск иааигәара ишьҭамзаргьы, иҭахымзаргьы, амала убри ада ихәарҭамыз ауаҩы адгьыл зтәыз аԥшәма иеиҳәар, ажәакгьы ахиҳәаауамызт, аамҭала акәзаргьы ииҭон. Аԥсуа милаҭ цәаҩа, абри аицәаҩа, ладагьы-ҩадагьы ицәаӷәон, иамуӡаргьы лада-ҩадагьы икшон. Абыргцәа рхеилак усгьы аналацәажәоз аамҭазы аума, ақыҭа еизара анцоз аума, ақыҭа хыс иамаз аҳ ихаҭа ақыҭауаа дрылатәон. Иҟан аизарауаа иара инициативала анеизигозгьы, рус инапахьы иааганы, амала аизарауаа реиԥш иаргьы бжьык акәын имаз. Аус аилыргараан аиҳараҩык ирҳәоз зегьы иаргьы дазааиуан, даараӡа игәы иамхәозаргьы. Ақыҭа еизара ҟалон, иҟамлар ада ԥсыхәа аныҟамыз аамҭазы, шықәсык аҩныҵҟала знык-ҩынтә рҟынӡа. Ахԥатәи, агьежьыратә еизара, ари арегионтә еизароуп, аха уи хазы ҷыда са исыздырам, ажәак аӡәы издыруазар, исашәҳәар ҭабуп ҳәа шәасҳәап. Агьежьыратә еизара. Географиатә ҵакылеи демографиатә мчхаралеи ишеиҳаз еиԥш, агьежьыратә еизара ақыҭа еизара аасҭа ахыԥша ӷәӷәан, иалшозгьы шьардан. Уи анапы аҵаҟа иҟан агьежьыра иаҵанакуаз ақыҭақәа зегьы, урҭ рҳәаақәа ирҭыҵуаз аусқәа. Агьежьыратә еизара акәын рыхәаԥшра зылшоз аус хьанҭаҵәҟьақәа, ақыҭеи ақыҭеи рыбжьара ибжьалар ауаз аидыӷәӷәалара, еиҳаракгьы амҿымҭ ахәыла еиҳа ибеиаз абна аҵыхәала, ауаҩшьра аҵыхәала, ашьаура аҵыхәала. Агьежьыратә еизара ҟалон Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз зехьынџьара, насгьы урҭ зегьы ирыман дара рхатәы хьыӡқәа. Мырзаҟанаа реизара, Абжьыуаа реизара, Гәымаа реизара, Абзыԥцәа реизара, Ҵабалаа реизара, Аԥсҳәаа реизара, аԥсуа етнос ишатәызгьы Асаӡқәеи Аҳашьаԥсааи ариаа иртәы сҳәаӡом, избанзар Аԥснытәи аҳра аҳәаақәа Бзыԥ аӡиас ируамызт. Агьежьыратә еизарагьы абжьы змаз ақыҭацыԥхьаӡа жәлар иалырхуаз аизарауаа ракәын. Егьырҭ аизарахь иаауаз зегьы ргәы иамукәа иаауан аҟароуп. Абраҟагьы аизара мҩаԥызгоз агьежьыра ихылаԥшуаз аҳ иакәын. Уи инапаҵаҟа иҟан, иҳәатәы иахыԥомызт ақыҭауаа ирхагылаз аҳцәагьы. Ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуа нормативтә культура ахышәара-ҵышәара иахымкыкәа. Ԥҟаракы ҳасабала агьежьыра еизара мҩаԥысуан хышықәса рахьтә знык. Ус хьанҭак ҟамлаӡаргьы, ауаа еибазырбоз, изырцәажәоз, изырхәмаршаз, ашәа дзырҳәашаз, изыркәашашаз ҽыҵгак еиԥш. Аизара хадыркәшон, зегьы ргәы зырхыҭхыҭуаз, бзиа ирбоз, ҽырхәмарреи ҽыла аҵәыргылақәа рхыԥареи аҽырҩреи рыла. Егьыс қыҭацыԥхьаӡа жәлантәыла иалырхыз ақыҭеизарауаа агьежьратә еизараҿы абжьы шрымаз еиԥш, абжьы рыманы ицон. Хәышықәса рахьтә знык, ааԥынла мамзаргьы ҽаҩраҵагалан ашьҭахь иҟалоз Аԥсны жәлар реизарахь. Аԥшьбатәи аԥсуа жәлар реизара, мамзаргьы аизара ду. Аизара ду ааиԥхьон Аԥсны аҳ. Ҵоуп, Аԥсны аҳ иахьеи уахеи иааигәа иҟаз, ицҭоз, ицгылоз, зхы идыркыз ашьапаҟынӡа бџьарла ԥшаахла иеибыҭаз ахацәа иман, уаа 300-ҩык реиҵамкәа. Аха уи бӷас имаҵәҟьаз ижәлар ракәын. Жәларык раҳ, ԥагьарак иламкәа, зуаажәлар рыхӡыӡаауа аӡә иакәзар, ажәҩан аҟынтә Анцәа ду ирзылбааижьҭыз аӡә иеиԥш дырбон иҵашьыцуаз ижәлантәқәа џьоукы-џьоук рыда. Еиҳаракгьы аҳ иҳәатәы хазымҵоз, зхашәах мбо, афуабаҟа ҳәа 17-тәи ашәышықәса аахыс Кәыдры аҩхаа дҭырцәажәаауа изкыз Маршьанаа ракәын. Амала, Аԥсны шәарҭак иааҭагылар, аҳҭынраҿы зегь раԥхьа иаауаз дара ракәын. Аизара аҟалара 15 мшҟа шагыз аҳ, Аԥснытәи агьежьыра ирхылаԥшуаз аҳцәа рахь ацҳаражәҳәацәа ишьҭуан, абри аамҭазы уи аизара амҩаԥгара игәы ишҭоу ала адырра рырҭарц азы. Ианакәызаалакгьы аԥсуа жәлар рҽеиҿкаараҿы азҵаарақәа зегьы ирызҵааран атәыла ашәарҭара, ар рус. Ар анысҳәа, џьарак ма ҩыџьара-хыџьара аганаҩтәқәа ргыланы, урҭ дислокациак рыманы иҟамызт. Аҭынчра кашьшьы ианыҟаз аамҭазы, дынхаҩума, даамысҭа дуума, зегь рыҩны иҟан, ихандеиуан, аха ишҩаҵҟьара иеибыҭаны. Иахәалак, иахәалак ҳәа аҳәҳәаҩ ибжьы анаага, мамзаргьы уи ибыкьбжьы раҳар, алеи-ԥси рыбжьара аруаа ахьеизоз ақыҭа агәахьы икылсуан абџьар ашьҭыхра зылшоз зегьы. Уантә еизаз ахацәа рҽеизакны агьежьыратә усҳәарҭахь ицон раҳ раԥхьа днаргыланы. Аԥсны еишәарыцоз агәылацәа рҟынтә мрагылара аганахьалоума, мраҭашәара аганахьалоума, аԥсуаа уаҟьан-шьаҟьанқәак рлымҳа иҭасыр, аҵак ду аман регионцыԥхьаӡа еиҿыркаауаз аԥшыхәратә система. Уи еиднакылон ахәы ҳаракқәа ирықәҟаҵаз ақьалақәа рҿы итәаны, уахгьы-ҽынгьы ирҿаԥхьоз ахацәа. Ԥшыхәратә қьалацыԥхьаӡа аҩарҵә ыҵан, афархь, ацәыцә, ачаз, аҭәа. Ани иоума, ари иоума, атәыла аҳәаақәа дырхыҵны зҿаазхаз аӷа дгәазҭаз аԥшыхәҩы шәымҭак ала аҩарҵә адәахьы идәылганы амца ацреиҵон. Амцабз ажәҩан агәы арлашо аҟынӡа. Уи гәарҭон рнаҩстәи ахәы иқәтәаз иҩызцәа, урҭгьы мгеимцарак иалагӡаны рбылтәы амца дыркуан. Абас ала аԥшыхәцәа Аԥсны ахи аҵыхәеи еимардон, ажәлар дыргылон. Харантә амца гәазҭаз ауаҩы, амцахара, амцахара, амцахара ҳәа ҿыҭуа ауаа дрылсуан. Ҵакыла амцахара сос ҳәа иҟоу атермин иеиԥшуп, аҩбагьы функциак ауп ирымоу. Амала, ижәдыруазааит, абри амцахара Чалда Денисович Имал-иԥа имоуп. Аха сара сзызҵааз ауаа, урҭ аӡәыр уаӡәык, 1870 шықәса азыҳәан ииз уаҩуп. урҭ дара дырхаан, уи ишиҳәоз ала, амца хара аабеит акәын иаанагоз. Араҟа еиқәырҵақәоз, уаҭахыла еиқәырҵақәоз амцақәа ракәӡамызт. Абжьааԥын анҭынчраз аԥсуа жәлар реизараҿы иқәгылаз азҵаарақәа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа иртәын, ауал, абажьа, аҳаза, ар рымҩа, ацҳақәа, мраҭашәарахьтә мрагыларахь ицоз амҩаду хәҵала ииасуан, ага иаԥну акаршәақәа рҿы аӡиасқәа рырра уадаҩын. Иҟан уи зымҽхак ҭбааз аимак-аиҿак ианазкызгьы. Ажәлар рыбз хәшәуп рҳәон, ус рҳәоит иахьагьы аԥсҭазааратә ԥышәа змоу ауаа. Зырцәара уадаҩыз усын, жәлантәыла еиҿаҳауаз ауаа рыбжьара ихәыҵҟьоз амца, еиҳаракгьы социалтә иерархиала аҳаракыра иқәгылаз аелита шьҭрақәа ирыхҟьаны. Ианакәызаалакгьы уи мотив хадас иамаз аҳәырҭала ибеиаз ашьхақәа ракәын. Ҿырԥштәык еиԥш иаагар ҟалоит Далтәи Маршьанааи Ҷлоутәи Ачааи реимак. Аизара ду аҿы иқәгылаз азҵаарақәа рыӡбараан еиҭасҳәоит. Ажәлар ламысла еицҿакны иалырхуаз аизарауаа хҭак еисҭахысуан, шамахазак акәымзар, рҳәатәы еиқәымшәаргьы, аҳ уи аҭыԥ ақәҵашьа дақәшәон. Дҩагыланы, аизарауаа рнаҩс днасҭхашәа итәаз аӡырҩцәа днарылаԥшны, ҟамчхәыла фҩык ауаа алихуан. Нас ажәлар раԥхьаҟа дааиасны бжьҿацала иҟаз шыҟаз реиҳәон. Ажәлар шәхаҵкы! Аус аӡбара аганахьала аизарауаа рҳәатәы, ргәаанагарақәа маҷк аҟара еиқәымшәеит. Егьаурым, ҩыџьа аишьцәагьы рышьҭәашьышьа еиԥшхом. Уажәыҵәҟьа уи аҭыԥ иқәҳҵоит шәаргьы саргьы. Даақәгьежьааны аизарауаа рахь ихы нырханы иҟарҵахша реиҳәон, абри аганахь, абри агәаанагара ахьӡ ҳәаны иадгылоу, шәнеины арӷьарахьала ацәа шәықәгыл. Егьи агәаанагара иадгылоу, убри иахьӡ наҳәаны, армарахьала ҳәа рҭыԥқәа надирбон. Даргьы уи иажәа ҩбамтәкәа наҟ-ааҟ иаагылон, аҳ уаанӡа иалиххьаз афҩыуаа хҩы-хәҩыла ишаны, еицрыхәхәа игылаз аизарауаа инарылаҵаны идирԥхьаӡон. Хҩы-хәҩы, избанзар, аӡә дааԥсар егьи имидырц, егьи дааԥсар егьи имидырц азы. Насгьы џьара гәрамгарак ҟамларц азы. Абас зегьы ирбо-ираҳауа аргама аус иахәаԥшуан, аҭыԥ иқәырҵон аҳ иуаажәлари иареи. Зхьыԥхьаӡара еиҳаз ауаа ртәы иагон аус. Иаҵахазгьы уа иаангылон, амала хазгьы ажәанаак аӡәгьы иҿыҵшәомызт. Хыхь иҟоу Анцәа ду, хьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Абри нахысгьы аԥсуаа ҳажәа кны, ҳамч акны, ҳаӡәыкны ҳҟаҵа, суҳәоит. Ихылԥарч ааихыхны ҳазшаз диашьапкуан уи мрагыларахь ихы нарханы. Иуҳәаз Анцәа иуциҳәааит, иааицдырӷәӷәазан аизара ахь иааиз зегьы абжьы ирыма-ирымам. Уи нахыс гәырӷьаран алкаа, аԥсуа ҳәынҭқарра иахьатәи аҵабырги уаҵәтәи аԥеиԥши анархеи. Аполитикатә жәар ашәагазагақәа рыла ҳахәаԥшуазар, аԥсуа жәлар реизара алатин аҟынтә иаауа англыз термин конгресс ианаалоит. Иаҳҭахума нас ҳара иахьа уи ареанимациа рзура, мраҭашәаратәи адемократиа ашьаҿақәа ҳрықәшықәыршәаны ҳныҟәарц ҳанаҿу аамҭазы? Азҵаара зҵаара хьанҭоуп. Ихьанҭоуп, избанзар, ҳабацәа, рабацәа, урҭ рабацәа дуқәа рынхашьа, рынҵышьеи рыхныҟәгашьеи, ҳара иахьатәи аԥсуаа ҳанхашьеи ҳахныҟәгашьеи абжьхак, абжьымшынк рыбжьоуп. Амҳаџьыррақәа ҟалаанӡа аԥсуаа нхон жәлантәыла рҽеидкыланы, қыҭа-қыҭала, ҳабла-ҳаблала, Блабырхәа, Чаабалырхәа, Чагәырхәа, Мгәыӡырхәа, Мгәыӡырхәа. Иахьа ҩба-хԥа жәла ракәымзар, ҳажәлар ԥсаҟьаны ҳтәыла иалаԥсоуп. Сара сгәаныла, егьа иуадаҩзаргьы, ҳара аԥсуаа уалны иҳақәуп аҵасқәеи ҳқьабзқәеи рыхәаԥшра, рызхьаԥшра, рхаҵгылара, рхаҵгылашьа еилыршәшәаны аус дырура. Иҟалоит мышкызны ҳара ҳмаҭацәа, ҳмаҭацәа рмаҭацәа, ҳара ҳатрадициа демократиа ада қәшәы рмоуа иқәхаргьы. Ҳара ҳакәым, антиказтәи абырзен философ Платонгьы дақәымшәеит адемократиа. Политикатә системак аҳасабала адемократиа система ҽеиӡам, аха рыцҳарас иҟалаз иразкыс еиӷьу макьаназ ауаҩы димхәыцӡац, иҳәеит уи. Адемократиеи ҳареи ҳаимаҭәам, ҳшеимаҭәам ибоит ҷышәрак здыруа аԥсуа дарбанзаалак. Избан? Избанзар, адунеитә глобализациа иҳаланаҵаз ашьцылара бааԥс ҳзымиааит. Аԥсышәала уи аҽыхара ахьӡуп. Аҽыхара уаанӡа сызлацәажәоз жәлантәыла аизарауаа ралхра иаднакылаӡом. Уимоу, иахьа алхрақәа ҳәа ҳзышьҭоу аурыс калька аԥсуала абжьыҭара ахьӡуп, аха абри атерминҵәҟьагьы аҽаԥсахит. Формалагьы ҵакылагьы, маӡа-аргама уи абжьыҭирахь ииасит. Убри азоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы адемократиа иазааура ҳзымдыруа изҳампыҵахаз, изааӡари ҳалахәмарцәоит. Иашоуп, зегьы ибзианы зыхьӡ ҳгәалашәо ареволиуционер ду шиҩуаз еиԥш, ҩ-шьаҿак шьҭахьҟа аҟаҵара, нас ԥхьаҟа шьаҿак аҟаҵара даара ҵоурак злоу акы акәӡам, аха амаа змам ыҟаӡам рҳәон ажәытәуаа, аус злоу уи аԥшаароуп. Амаа аԥшаара аӡәы имала илшаӡом, интеллектла аеҵә кыдибаауазаргьы. Хәшәыс иҟоу акоуп, ахшыҩ еилаҵара. Апрофессор Шьалуа Инал-иԥа аԥсуа традициатә культура феномен иазкны иҟаиҵаз адефинициаҿы ишазгәеиҭаз еиԥш, аԥсуара злеибыҭоу адемократиатә принципқәа рылоуп. Амала, сара сшахәаԥшуала, мраҭашәаратәи адемократиа акәӡамызт уи дызҿыз, уи дызҿыз егьи ҳара ҳтәы аԥсуа традициатә демократиа ауп. Абра сызлацәажәоз аԥсуа жәлар реизара аиҿкаашьагьы налаҵаны. Уажәраанӡа аус амаа аԥшааразы хык бзиоуп, аха ҩба еиӷьуп сҳәоит, абстракт ҟазшьак амаа аҭаны. Уи ус анакәха, азин сышәҭозар, убри аганахьала саргьы сгәаанагара сҳәар цәгьа избом, иахьыӡасылшо ала. Конкретла. Иашоуп, актәи. Ара ҩба роуп иҟоу. Ажәлантә еиԥш, иахьа жәла-жәлала рыҽшаны инхом аԥсуаа. Аха иахьынхозаалакгьы ажәлантәқәа ҩнаҭак аҿы инеизало ыҟоуп, еибабарц, еизеибамдыруагьы еибадырырц, ирыгу-рыбзоу еибырҳәарц, еидтәаланы чеиџьыкагьы агьама рбарц, инеибаҳәа, еибаныҳәарц азы. Ҳәарада, уи уаанӡатәи ажәлар реизара еиԥшым аԥсевдотрансформациа ианахыс, хаала-мчыла зхы цәырызгаз социалтә институтуп. Ишыҟазаалакгьы, уи уаҩы инапаҿы иааигар ауеит. Иҟалоит уаҟагьы ицәырҵыр утәы-стәы, аха хшыҩла ҳара ҳабза аус ҳазырур, ауаа ртәы, ауаа ргәы ҳазкыр, ҳаилыркаауеит. Дара-дарагьы еилибакаап нас. Ҳәарада, еибабжьап. Аҩбатәи. 7-8 абиԥара рышьҭахь иҟаз ажәлар рымчра алегитимтә орган егьа рыла аԥсы ҭаҳҵаргьы, ишыҟазаалакгьы, иахьатәи азакәанԥҵаратә мчра азыԥсахуам. Аҩбагьы рформақәа шеиԥшым ала. Ҳаргьы уи хықәкыс иҳамаӡам, шәыхәуеит. Ишеилыскаауала, ҳара ҳзышьҭоу аԥсуа уаажәларратә хеиҿкаагоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, уи официалтә статуск аиур бзиоуп. Усҟан официалтә мчы иоуеит. Иамур, аиустициа аминистрраҿы ашәҟәы иҭаагалоит закәанла. Аԥсны Жәлар Реизара иҟаларан иҟоу, ҿыц ҳтәыла аҩныҵҟа иҟоу аполитикатә хырхарҭақәа рыхкқәа рахь ус амаӡам. Уи иахьчо аԥсуа жәлар рзеиԥш интересқәа роуп. Рдоуҳатә доуҳала реидкылароуп. Уи аԥсуа жәлар ирзеиԥшу акы аҳасабала арбитр ироль нанагӡалоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Иара абри алагьы Аԥсуа Жәлар Реизара Аԥсуа Ҳәынҭқарра амиссиа ԥшьа анагӡараҿы иҵаргәадухо уаажәларратә гәеисырҭахоит. Иарбанқәоу урҭ? Аԥсуа гәаӷь зыӷроу, аԥсуацәа зхоу, змал-шалк азы зхы иахамышшаауа аҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара, ашәарҭадара арӷәӷәара, ажәлар гәаҭа-бӷаҭа инхартә аҭагылазаашьа рыҭара, шьаҭанкыла адемографиатә проблема аиӷьтәра, ҳадгьыл, ҳбызшәа нагӡаны иқәыҩуа иҟазҵаша аусқәа рус аҵагылара. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп. Абри адемократиа ҳәа, аҳәынҭқаррақәа, амилаҭқәа зегьы ирҳәо, са сахьахәаԥшуа, саргьы абри аԥсуара, аԥсуа ламыс иаҵанакуа, ицәгьамкәа издыруеит ҳәа ус схы сыԥхьаӡоит. Убри аҟынтәи абри адемократиатә принципқәа аԥсуара аҟынтәи иаагома уҳәо, абас иҟоуп иара вообще убри. Амилаҭқәа реизыҟазаашьоума, агәылеи агәылеи иоума, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьоума, есқьынагьы ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа уи азҵаара ибзиаӡаны иныҟәыргон, ибзиаӡаны еицәажәон. Аиҳаби аиҵби рҭыԥқәа рдыруан. Аиҳаб иаԥхьа аиҵбы диасӡомызт. Иаԥхьагьы дцәажәаӡомызт. Дыҽыжәлозаргьы ишькылкны дҽыжәырҵон. Хәыҷык са сгәы иалоу, иахьа егьаԥсуарамкәан, егьа ари амраҭашәарахьтәи амилаҭқәа, егьа цқьагьы иртәымкәа, абжьаракы ибжьаханы иҟоуп ԥыҭҩык ҳауаажәлар. Абри, сара саӡәыкны быргк иаҳасабала, аԥсуаа ажәытәтәи ҳцәа-ҳжьы иалаз ақьабзқәа, арҭ иоумажәу, ибзиаӡоу қьабзқәоуп. Дунеи ахьыршаз амилаҭқәа иҟоу зегьы иаарылыҳәҳәо иҟоуп. Ус иара ирҵаулан уахәаԥшуазар, абри ныҟәыргаларц сҭахуп сара. Ара Валеригьы ибзианы иҳәеит, абыргцәа аус ирыӡбоз. 1980 шықәса раахыс сара усҟаны ақыҭа аиҳабыс аус зуан, Очамчыра араион абыргцәа рхеилак салоуп. Ҵара рымаӡамкәаны изакәытә быргцәази иҟаз, анаџьалбеит, рхәыцшьа шԥаҟаз, абри аус азнеираҿ ирыӡбоз, абри ашьаус ахьыҟаз. Абра даара акырџьара салахеит. Уаа рышьрақәа ахьаазегьы ақыҭақәа Очамчыра араион аҿы, ишԥасҳәари, апрокуратурцәеи асудцәеи ирзымыӡбоз анырыӡбоз аҟан. Уажәы ацәгьара аныҟарҵалак, аԥсуаа, уажә уара уқыҭаҿы сгәалашәоит, убраҟа акәарҷиа хҩык аишьцәа анишьыз, убра Валериан Кәабахиа апрезидиум деиҳабын, Шьалуа Денис-иԥа ԥсаҭа шкәакәара, абарҭ алахәны иаан, убра салатәан сара, убарҭ рус алацәыџбақәа анишьыз, џьымак ауаҳәа аҵыхәала. Изхысҳәа, абраҟа абарҭ абыргцәа шалацәажәоз, ари, ишԥасҳәари, иреиҳаӡоу асуд иазыӡбаӡом. абри жәытә ҵасла иазнеины, абни џьамак иазхәыцын, хҩык ауаа рашаҿы аишьцәа гәакьақәа зшьыз, абни ихырҟьаны, уа 12 ҭӡы роума, 13 ҭӡы роума акәарҷиақәа нхоз аанрызынтәгьы иқәҵааит ҳәа ус ажәалагала ҟарҵеит. Аха иҳамуит ҳара. Са саӡәыкын, сыҷкәынан, усҟан 40 шықәса ракәын исхыҵуаз, аха сықәгылан исҳәеит, ацәгьара ҟазҵаз ашьра иқәырҵома, иахьӡузеи, усҟан 25 шықәса ҳәа иаҟан. Иқәырҵозаалакгьы, арҭ дразымҵааны иҟаимҵаӡеит, егьырҭ ҳрыламкьысып, абри аҭаацәа инаскьаҭ ҳәа ажәалагала ҟасҵеит. Абри иақәшаҳаҭхеит, Аргәын Мышьа ҳәа даҟан, бырг дуӡӡак. Аха зын, ҳаи, дад, уара аҷкәын, иҳауҳәаз ҭабуп, егьиуп ҳәа ахиҳәа изхысҳәааз, абра иаангылан, иара дҭакын усгьы, нас дагьыршьит. Изхысҳәааз, абас акәын ишырӡбоз. Иара асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, ажәлантәқәа реизара аҟан ҟарҵон. Убысҟан сара ибзиаӡаны сахаануп, исгәалашәоит, абри зызҳәаз убри акәын, ацхыраара зҭахыз ицхраауан. Иаҳҳәап, дҽыхәышәтәра дцома, мамзаргьы аҵарахьы дцома, ацәгьара дақәшәар, аилаԥса рыман, абас, ацәгьара ҟазҵаз, ацәаԥҽыга ҟазҵаз. Дара раԥхьа уаҩы изҳәомызт, дад, наҟ унаскьа ҳәа иарҳәон. Ажәлантәқәа, аԥхьаӡа зегь зызбоз ажәлантәқәа ракәын. Рыԥсы дара дыржуан. Рыԥсы дара дыржуан, аиаша уҳәеит. Сара иахьагьы абарҭ сколлегацәа раҳәара саҿуп, убри амҩахьы ҳаицразы ҳәа. Нас ҳара иахьа, ҳара ҳанеизаанха, са умакала сгәы снархьуеит, ҳауаажәлар абасгьы еиҟәшаны иахьыҟоу. Аиаша шәасҳәап, ҳа ҳеиԥш ихәыҷу амилаҭ ас еиҟәшаны хыџьара-ԥшьыџьара ианаалалак, иакәым аус ахь ҳкылнагоит. Убри азыҳәан, есқьынагь аҳәара ҟаҳҵоит ҳарҭ абыргцәа ҳажәлар акны иҟазаарц, иахьаҟара ахақәиҭреи амали рыманы ҳа ҳмилаҭ ахаан иҟамлаӡац, са сызхаану, сызхаанымгьы исымҳахьеи. Абри пату ақәҵаны, жәларак рхы-рыԥсы ақәҵаны абри ахақәиҭра иҳамоу пату ақәырҵароуп ҳауаажәлар. Уи акы. Ҩба, абра Валери ибзианы иазгәеиҭеит, ажәытәгьы, уажә сара абжьыуаа сыртәыми, уахьынтәиами, сахьизуами, уажә Аԥсны аҳ, иаҳҳәап, Лыхнынтәи абжьыуаа рахь данаауаз, қыҭацыԥхьаӡа иалхны иҟан ауаа, абра уажәраанӡа Валери ишиҳәаз еиԥш, аизара ауаа дуқәа. Урҭ рыхшыҩ бзиазар акәын, ишԥасҳәари, аҿаԥыц ӷәӷәа змазар акәын, баша-маша акәӡам, сааҭк, ҩ-сааҭк, хә-сааҭкгьы иажәа ҩынтә имҳәаӡакәа ицәажәоз ауаа ҳаман. Абарҭ дразымҵаакәан аус иӡбаӡомызт Аԥсны аҳ. Ҳцентр, ҳа ҳцентр Мықә акәын, абжьыуаа ҳцентр, аха уахынлагьы данаангылоз рацәан, дахьаангылоз гәыԥ акәын. Маршьан Мсаусҭ иҿы. Абри Баграт Шьынқәба иабхәа иаб иҿы. Исҳәар исҭаху убриоуп, аизыӡырҩра аҟан, апату қәҵара аҟан, аламыс, ишԥасҳәари, абри аҵла ду ахьгылоу ашәшьыра шаанаҵо еиԥш, абас аламыс кашьшьы иҟан. Абас иҟалароуп, аԥҳәыс ус аԥҳәыс иҟалҵароуп, ахаҵа иус ахаҵа иҟаиҵароуп. Дасу иара ихәҭоу, ицәамаҭәа, иара ишәызароуп, дыԥҳәысума, дхаҵоума, саҭашәымҵан, аха знык-ҩынтә раҟара хәыҷык авба рысҭахьеит. Уажә алабашьақәа аԥсуаа ҩбаны иҳамоуп. Акы алабашьа ҳәа ҳҳәоит, егьи алабаҷышь ахьӡуп. Алабашьа зку аԥсуа маҭәала деилаҳәазароуп. Абыржә са сшеилаҳәо еилаҳәо, уи алабаҷышь икуеит. Алабаҷышь ҩ-хацк амоуп, алабашьа хԥа амоуп. Аиеи, алабашьа злырхуа ачамҳа ҵлоуп. Алабаҷышь злырхуа абгыӡроуп. Аиеи, алабашьа зкуа 70 шықәса зхыҵуа иоуп. 60 данырҭыҵлакоуп иуаҩыбжара аҿы днеит ҳәа низырҳәо, алабашьа акра азин иауеит. Абарҭқәа иныҟәыргоз ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп, ҳмаҭацәа ирдыруазароуп. Убарҭ рхымҩаԥгашьа ҳара иҳамазароуп, ҳара ҳҟынтәи амаҭа хәыҷқәа ирҵароуп. Иахьа абри ҳхымҩаԥгашьақәа, нас абри ҳара ҳӡырзгоз, ишԥасҳәари, ажәа дуӡӡақәа иныҟәрымго иҟалеит. Дана жәаха ифотосахьа Гәдоуҭа амузеи аҿы иҟарҵеит, рыцҳа, аԥсаҭа шкәакәа Руслан Ҭаркьыл. Абри иареи сареи умакала ҳаизааигәан шықәс 50. Данцәажәоз, амни иабду ихәыцшьа иман, ус иҳәозаарын, иабду, уԥсы ҭанаҵы иудыруа ауаҩы ҽнак ала данухашҭуа ауп ҳәа. Шәахәаԥш ииҳәо, ҽнак ала данухашҭуа. Аха иҟоуп аҽа џьоукы уааԥсаанӡа иухамышҭуа. Шәахәаԥш изакә ҵакума абри Маҳҭы Ҭаркьыл, уаҳама ҵара имаӡамкәа. Абас ихәыцуан ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа. Абри аԥсуа ҵас ақьабз. Иара Руслангьы исеиҳәахьан, абра урҭ рыҩнаҿы, нас, Фидель Кастро, Хо Ши Мин, Хрущев раагьы, арҭ аполитбиуро ари абга шкәакәа изаарыгӡа зегьы мнеихьази? А? Аиеи, зегьы мнеихьази? Ари астол дырхиан, иҳәеит Руслан рыцҳа. Ирласны ицар рҭаххазаап. Уара ари ацә шьны, ины, пату рықәҵаны, ара Мышьа Бӷажәба изаарыгӡа ауаа, Аԥсны аиҳабыра зегьы ауп, егьи рсааҭқәа ирыхәаԥшуа иалагазаап. Иара, уажә са сышшәыртәаз еиԥш, астол ахаҿы дтәан, иҳәеит. Ну, аҭырџьман диман ҳәа рҭахума? Дад, саҭашәымҵан, аха сысасцәа шәсааҭқәа шәымыххны арахь исышәҭ ҳәа иҳәеит. Иура, уамашәа ирбан, иааиҿаԥшит, иҳәеит, итәаз, иҳәеит. Сара схәыҷын, схынҭыжьӡа убра сгылан. Ииҳәаз уамашәа ирбеит, аха ари ауаҩы лаша саниҳәа, рсааҭқәа аарымыххын, иҳәеит, зегьы наганы инеидыркит, иҳәеит. Уажәшьҭа шәызхәаԥшуа шәымаӡам, асас даниҭаауа, иаргьы дырхымыццакыроуп, иҭаазгьы иара ихымыццакыроуп ҳәа иҳәеит, иҳәеит. Нас ишәаҳәарахеит, икәашарахеит, иҳәеит. Дана, Виолетта Ман, абзиара зқәызааша, аригьы ашәа лдырҳәеит днаган. Ҟәыруа Жора дыркәашазаап араҟа. Ианцоз доусы рсааҭқәа наган ириҭазаап. Аиеи. Кулаков ҳәоума, даамзи ари адына, член политбюро? Исааҭ инаган иаиркын иҳәеит. Ус иҳәазаап. сатәом ҵанабырг, уара абас ҳаиҿкааны, абас иахьаауҵаз, сара ссааҭ уара подаркас иузҭоит ҳәа иҳәан, иҳәеит, исааҭ сабду ииҭан, иҳәеит, иахьа уажәраанӡагь убра икнаҳаны иҳамоуп, иҳәеит. Зегьы-зегь абри зегь, шәхы зцырааԥсо убриоуп, аԥсуара, анамыс ныҟәгара, ачеиџьыка ахаҵгылара, абарҭқәа зегьы ҳауаажәлар ирымаз иныҟәыргалар абас иаҳҭахуп ҳарҭ. Уажәы ҳара адемократиа ҳазаҳҳәо, уи демократиа нас, дара рхатәы рмилаҭ интересқәа рзы изыӡбаз амилаҭқәа рзы ибзиоуп, ҳәарада. Аха ҳара иахьаҳнымаало даара ирацәоуп. Уара иутәым, уара иунаалаӡом. Уажәы ажәытә Ҭырқәтәыла уаҩԥсык даан, метрак бжаки дааиуан, аха аҟама иҟәниҵоз абри аҟара. Чарак аҿы, еизарак аҿы даннеилак, нас ауаа ԥхашьон, егьырзыҳәаӡомызт, Гогәуа Цкәыкә ҳәагьы аӡә даан, ибз абранӡа иааиуан, душьыргьы игәаанагара иҳәон, ҳаи, угәнаҳа рықәшәааит абри аҟама уадыкназҳалаз, ҳәа иаҳәоз. Ҳара абни аҟама иадыкнарҳалаз ауаҩы ҳаиҩызахеит, ари анахь ҳазцом, арахь ҳазаауам. Идемократиа, уара уҵас, улеишәа, уқьабз, иара адемократиа зырҳәо аԥсуара ахаҭаԥсаҭоуп. Аԥсуараҿы Хаҭаԥсаҭа. Аиҳабы, аиҵбы, аԥҳәыс, ахаҵа, анхәа, аҭаца, амаҳә, абхәа, абхәында, ахәыҷы, аду, рызегьы рҳәаақәа еилыргоми уа, доусы итәашьа, игылашьа, ихәыцшьа, иаҟаиҵашьа, рызегьы иара ԥсабарала иҳәоми уи. Нас ашкол аҿы ирҵаӡомызт, аԥсҭазаара иднарҵон, аиҳабацәа рҟынтә ирҵон. Убри ҳқәаԥӡах агьама аманы ихааӡах ҳаанагон. Ҳара убри ҳаҟәыҵны атәым рахь ҳҽанаҳҭа, ҳархәаԥсеит, иааҳҵо ҳзымдыруа ҳаанхеит. Уажәы ҩ-ҿырԥшык иааркьаҿны ишәзеиҭасҳәоит. Абри аибашьра аамышьҭахь раԥхьатәи апарламент алыхра анаҟарҵоз, нас Ҭырқәтәылантәигьы аӡәы даалаат рҳәан, Арӡынба Ԥшьҭаҭа Шкәакәа сыхьӡ иҳәан, убра џьара сықәдыргылт. Уажәы аизарақәа рахь ҳцоит, алыхра апроцесс аламгеит. Нас иауҵо, сара иалыздыра, сара издыруа, сеиҳабацәа рҟынтәи избазоуп иаасҵо, сҩагылоит, Ладариа-ԥҳак дсыдгылоуп, лара аԥсшәа лыздырӡом, амала ҵара лымоуп, са саасҭагьы даԥсоуп, аиаша уҭахызар, апарламент ахь, аха сара сҩагылоит, лара лыхьӡ лыжәла ҳәаны, дрыҽхәаны, дышыбзиоу ҳәаны, слатәоит сҭыԥ аҿы. Џьара, ҩыџьара, хыџьара, нас сымҩаԥызгоз аҷкәынцәа ус рҳәеит: уара узҿу закәи, баба, ари ас иҟалаӡом, иаалои? Уара алыхра уқәгылоуп, ухала уҩагыланы ухы еиҭауҳәароуп, адыда. Шәгәы иалышәмырӡын, аха са саԥсуоуп, сгыланы схы срыҽхәома? Нас, ларгьы даԥсуоуп, сара исҵаз ала, ԥсуала исыхәҭоу ҟасҵоит, сҳәеит. Ажәакала, нас, уи, нас ҳақәшәеит, апарламент ахьгьы ҳцеит, уи иахьагьы хьӡы-ԥшьа исыԥхьаӡоит сара, уа, нас, ҳрааӡеит, ҳаиҳабацәа ара џьара даауама, усҟантәи аамҭа сыздырӡом, аха, ажәакала, убасҟан избеит абри ҳара зынӡа ишаҳнымаалоз. Нас раԥхьатәи апрезидент иалыхраҿы усҟан реиҳа лабҿаба избаратәы сҟалеит ажәлар аҽаҩшьа рахь ишцоз. Убасҟан ара Аидгылара ҳәа хеидкылак ҳаман, иахьагьы иҳамоуп, Валери Кәарҷиа деиҳабын, саргьы ихаҭыԥуаҩ са саан. Сара сабаҭахыз, аха нас Ҭырқәтәылантә иааз аӡәы иаҳасаб ала абыржәы абра ажәа сшышәҭаз еиԥш, ус ангьы сҩнаган ара уааи рҳәан, сивадыргылеит. Иҟан иҵегьы Аполлон Шьынқәба, абас аиҳабацәа рацәаны иаан. Убасҟан ирасҳәеит сара, шәааи, сҳәеит, абри шәара инициатива шәнапаҿы иаажәга. Абри адемократиа алхрақәа зышәҳәо арахь ҳажәлар нажәымган, абри иакәым ахь ҳкылнагоит. Аиашьа иҿамԥшуа, изымеибабо, изымеицәажәо, убраанӡа иакәым ахь ҳкылнагоит. Иаҟаҵатәу, иаашәҵои, нас ажәлар шьоукы рыӡбахә рҳәама? Аиеи, ирҳәеит. Нас унеишь, уааишь зырҳәо ауаагьы ҳамаӡами? Аиеи. Шәааидтәаланы, даргьы шәаарыԥхьаны, ашәқәагьы ҵыԥхы ааркны, абра ҳаинаалаанӡа абраантәи ҳдәылҵӡом, џьым. Ари азҵаара ажәлар ирылаҳмыжьып, ҳазыхиаӡам. Ҽеи ахь ҳакылнагаӡом ишәҳәар, абри Папа Римски дшалырхуа еиԥш, аӡәы даалышәхып, шәаадәылҵ. Оҳ, уара утопиа уҳәоит, рҳәеит. Нас саргьы сцо-саауа санаҟәымҵӡа, нас сгәы ҟарҵарц аӡәы знык аизарак ҟарҵеит, аха иалымҵит уи, избанзар даргьы ирҭахымкәа иҟан азы, изацымныҟәаӡеит, ирзынамыгӡаӡеит. Алыхрақәа раамышьҭахь ҳаԥшызар, Багаԥшь аҳәынҭқарра ахадаса доуп. Ҳаџьымба ихаҭыԥуаҩса дҟалеит, Анқәаб аԥыза-министрса дҟалеит, Сергеи Шамба адәныҟатәи аусқәа рминистрса дҟалеит. Усҟан кандидатс иқәгылаз Иақәыԥ Лакоба иакәын, убри акәзаҵәык адәахьы дынхеит. Саргьы ирасҳәеит, уара, шәгәы иалашәмырсын, аха арҭ рызегьы ҭыԥк-ҭыԥк роуазар, ажәлар еиҿашәыжьаанӡа абри аус шәыӡбандаз, шәаалгандаз, раҳа еиӷьымхаӡози? Убас ауп ишыҟоу. Уажәы иахьа ҳара абри аанда лаҟәны иҳамоу ҳаԥсуарахь ҳазыхынҳәыр, убриала ҳажәлар русқәа аҳәаақәҵара ҳҽазаҳкыр, абри ҳаҩуа ҳзышьҭоу адемократиа аасҭа ҳаиқәнархоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа цацыԥхьаӡа иҳацәцоит, аамҭа иаманы ицоит. Абри иаҳзынхаз ҳамҵасны иаҳкыр, убри иаҳзеиқәырхар, убригьы ҳара ҳаиқәнархоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри ауп ишәасҳәо. Мықәаа Быџь ҳәа дыҟан, Уаҭҳара. Анзор Мықәба иабду иакәын. Ацәгьа ахьыҟоу, ақәибахра ҟалар ахьалшоз, иара анапхгара ззиуаз агәыԥ ахьазнеиз, ихрамхамлоз ыҟамызт. Ишааиуаз, убыс ихџьбараз џьара еиҭазыркит. Инеит, даара иазааԥсеит, ицәажәеит, иқәырҵеит, иқәырхит, агьырзеиҿымкаакәа еидыҵит. Ишааиуаз адырҩегьх иазыркит убри аус ахцәажәара. Еиҭазныҟәеит. Иҵегьгьы еиҳаны аџьабаа рбеит. Адарагьы иарамхамлеит. Ахьынтәраан ианрыдыркыла, Аабыџь убыс иҳәеит рҳәеит. Ҳара ҳахьныҟәалак ҳаус хиуан, аҭыԥ иқәлон. Ауаагьы иаҳзырҳәо иалагеит, иара ҳарагьы ҳгәы иаанаго иалагеит, акыр ҳамчуп, акыр ҳалшоит, иоуҭ. Башоуп ҳәа иҳәеит рҳәеит. Ҳара ҳзызнеиуаз уаан азыҳәан ҳус хиуан рҳәеит. Ауаа маџьанақәа урықәшәар, ус узеиҿкаауам. Ахынтәраан дацымныҟәеит рҳәеит. Абриоуп сара уажәтәи ишәасҳәо ԥшӡала. Ну, адемократиатә институтқәа уи зынӡа акы иаԥсам ҳәа зегьы еидкыланы икаужьу ус иҟаӡам, ус, нас ус ҳамҳәаӡеит, аха уажәы аԥсуаа ркультураҿы идемократиа, иаҳҳәап, ауаҩы изинқәа. Ауаҩы изин раԥхьа иргыланы абни иԥсыҽу изин, асаби ахәыҷы изин. Европатәи адемократиа аҵкьыс имаҷума ҳахәыҷқәа рзинқәа, роума, атрадициа ауп сызлацәажәо. Аԥҳәыс лзин, аҭаҳмада абырг зықәырҟәо, иаҳа иԥсыҽу ҳәа иаҳԥхьаӡо. Убасгьы веротерпимость ҳҳәоит, да, адинқәа, уигьы демократиатә институтуп ҳара ҳаԥсуа традициатә дин ахынӡа ҳамоу, абри аиҿагылара фундаментализм макьана иахьанӡа ихынӡауа ҳаман ҳаауеит макьана. Ус азинқәа ахатәи аколлективтә собственность, да, ахатә частная жизнь и частная собственность. Изхысҳәаауа, ари зегьы ҳаинститут, ари аинститут традициа дуӡӡаны иҳаман, ихьчаны иааҳгеит. Акызаҵәык иахьа ҳазлацәажәо атемаҿы абри аизарақәа сход ззаҳҳәо, ареферендум азаҳҳәаргьы ҟалоит, уи референдумгьы ыҟоуп. Ибзиоуп, Валери Левард-иԥа дахыгьежьыз, уи ииҳәаз еиҭаҳҳәаӡом, аха иацҵаны исҳәар исҭаху, раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳдемократиа ҳаналацәажәо, есымша Европа рдемократиа афинтәи адемократика аҟынтә иааиуеит. Усуми, 600 шықәсеи 300 шықәсеи рыбжьара ҳаирҟалаанӡа абри 300 шықәса иҟаз абри аинститут ауп ҳазлацәажәо. Урҭ иахьагьы, дара аиуристцәа ишзырҳәо ала, иахьагьы зегь реиҳа Европа абарҭ рдемократиа ҳәа ҳазлацәажәо аҵкьыс аинтерес, зегь реиҳа абни афинатәи адемократиа аинтерес рымоуп, абни ахыҵхырҭа иахынтәааз, наибольшее количество научных трудов и так далее. Акызаҵәык ирҳәо убри ауп, иахьа убырҭ Афинантәи, убырҭ, урҭ ажәлар иахьатәи асистема иахәаԥшуазар, ҳара ҳазлацәажәо демократиа иахьа абри иаҳгәамԥхо, иаҳнымаало ззаҳҳәо, ҳацәамаҭәам ззаҳҳәо англосаксонтәи, британиатәи, америкатәи рдемократиа иахәаԥшуазар, аиуристцәа, аҵарауаа изларҳәо, азинҭҵаацәа изларҳәо ала, ари олигархиатә системоуп. Когда группа, кучка людей захватила власть. Ҳара ҳазҭагылоу аамҭа, ани ҳақәныҟәон ҳашнеиуаз, уахь ҳнанагахьеит, акы хәыҷык ауп иҳагу, олигархиагьы ҳнанагахьеит, гәыԥк амчра рго, ажәлар рымчра рго. Уи наша-то демократия представительская, это же не прямая демократия, иахьа ҳазлацәажәо демократиа Европатәи. Избан акәу, анҭ апрезидент далххеит, адепутатцәа алххеит, ҳа ҳахьӡала аус рыӡбоит. Иахьа урҭ ареспубликатә адемократиа республиканская иҳамоу, анҭ амахәҭақәа аусӡбратә усгьы ибааны иҟан, усгьы акы, арҭ ирыҵадырхцеит, исполнительная власть азин атәы рыҵарцтәны иҟоуп, даже идырхцеит аҟынӡа иҟоуп. Изхысҳәаауа, уаҵәы финанстә олигархиаҿгьы ҳнанагоит, ас ҳашцо ала, ани агәыԥ аԥарагьы зегьы амал зегьы анеидыркылалак, уахь амҩа ҳақәгәышьоуп, ҳаҽҳамыргаӡар, иаҳбаратәы иҟоуп. Уимоу, уи агәыԥ аӡәгьы изымҵааӡакәа, Аԥсны алахьынҵа зыӡбо аусқәа рнапқәа аҵарыдырҩыргьы ҟалоит, уаҵәы ҳанааԥшлак, ҳахьыҟоу ҳзымдыруа, ҳазеиуоу ҳзымдыруа, ус амҩа ҳақәгәышьоуп. Акы заҵәык аҭоурых аганахь ҳгьежьны, изхысҳәаауа, ҳа ҳдемократиа 21-тәи адемократиатә институтқәа, атрадициақәа зқьышықәсала иахьанӡа иҳаман ҳаауеит, ҳажәларгьы, ҳажәларра. Не просто гражданское общество, как институт демократии, абри ҳажәлар, ҳауаажәларра хьчаны иахьанӡа ҳаанагеит, абри атрадициақәа зқьышықәсала макьана иҳаман ҳаауеит. 21-тәи шәышықәса иҭаҳгалеит, ицәгьа ибзиа. Убри ибзианы Чеснов иазгәеиҭеит, он называет это крестьянские революции на Кавказе ҳәа азиҳәеит. Периодически, ачеченцәа роума, аԥсуаа роума, иара 10 шықәса ҳазҿызгьы, амни 20-тәи атрадициа акәын ҳаазгоз. Изхысҳәаауа, ара ибзиаӡаны ижәдыруеит, аурыс историографиаҿы, ну, асовет наукаҿы Енгельс иҟынтә иаауеит уи, Кавказаа рзин, уи военная демократиа ҳәа ахьӡыртәеит. Уи иаҵанакуа раԥхьаӡа нас ари аибашьратә демократиа, уи асовет старейшин, уи ажәлар реизара. Насгьы абри ибзианы Лангворт иҳәон, ара ибзиаӡаны саԥхьа иқәгылоз ирҳәеит, идырцәажәоз ауаҩы уаҩнага дызусҭаз ҳәа. Аибашьраҿы иаҳәа, аизараҿы иажәа. Иҭабуп, Саид ара дтәоуп, дтәоуп ҳәа акәӡам изысҳәо, убри аибашьраҿы ахаҵара аазырԥшыз иахьа ажәа хрылҭо иҭабуп идуӡӡаны. Абас иҟаз ауаа ракәын, то есть фактически это военная демократия, насгьы ус рҳәоит аҵарауаа, ари двойная идентичность ҳәа иашьҭоуп. То есть это и гражданская, и военная идентичность. Ахаҵа ҳаззырҳәоз абри ахаҵа иакәын, амни меч на войне ҳәа ззаҳҳәаз. Насгьы иара иаҳҳәеит, аиҳабацәа ринститут иахьа ибзиаӡаны ирацәаны ҳалацәажәеит. Божноков Баразби еицыжәдыруа ԥсаҭа бзиа убыс иазгәеиҭоит, что этот принцип почитания старших был не только моральным, но и правовым. Ари азин, уи баша ус дбыргуп ҳәа акәӡам. Насгьы даҽакы, акы заҵәык абни иҵегь иацҵара исҭаху, ҳара убраанӡа ҳнеит, абни абызшәа ашҟа, ҽакы ашҟа ҳанеислак, иарагьы аӡәы изгәеиҭеит акалька аҵакы шаԥсахуа. Иаҳҳәап, аиҳабыра, ажәакала, ара ишысҳәаз еиԥш, ишыжәдыруа еиԥш, Виктор иҩуеит, иҩымҭақәа рҿы иаауп. Аиҳабыра не только ақәра акәӡам, ақәра мацара акәӡам, ақәрагьы мега ицаны иаауа рацәоуп, аха ақәра адагьы ари статусуп. Аиҳабыра, аԥсуаа рҿы аиҳабыра, уи ажәлар ныҟәызго аиҳабы, аха ихагылоу ҳауп, ԥхьагылара рызҭо ҳәа иԥхьаӡоу роуп азыҳәан, убра даҽа проблемак ҳауеит, иахьа ус ҳҳәо ҳалагеит, аиҳабыра цымхәрас, уи аиҳабыра ныҟәигеит, ажәлар рымаҵ иуит, егьи аиҳабыра акәӡам, амчрахь днеит, днеит. Ара днарымгаӡеит, иҳәан днарымгаӡеит, хынтә иҳәан, уи са исылшома, шәымаҵура имҳәаӡеит. Абна са сеиӷьуп иҳәан, ҳгәы ҳааҭасуа ҳнеин. Ааи, сара зегьы среиӷьуп ҳәа ҳгәы ҳҭасуа ҳнеин. Нас абни амчра ахьӡаҳтәит. Амчра, акалька ажәа нас аусура иалагоит. Амчра уажәы усгьы иҟоуп, адырраҭарақәагьы цоит, ателевидение ахәаԥшра ҳаҟәыҵт, аха зны-зынла иаҳбоит, адырраҭарақәа ҳамоуп амчраҿы инеиқәаз ртәы. Амчра сымазар, ус акәзар, амчгьы сымоуп, СГБ сымоуп, милициа сымоуп, мчыла иҟасҵалоит, мчыла шәхәы сасны иҟасҵалоит ҳәа усгьы ҳгәы иаанаго ҳалагахьеит, уахь ҳнанагеит. Ажәакала, абри ишәҳәаз, цәгьала ибзиаз ажәахә аҟны убра ишәҳәеит, абри арегионтә еизарақәа, ахагьежьратә еизара ҳара хәыҷык ҳшәыҵацәажәаз, ҳашәԥырхагахеит ҳаҭамыз, ара арыӷьарахь азҵаарақәа цәырҵит, убри атермин иазхәыцтәуп, избан акәзар, акырӡа аҵанакуеит аҭыԥ, убри шәазхьасырԥшыр сҭахуп, иауазар. Аҭыԥ, ишәаҳамҳәеи уажәы, регион иаҳҳәап, уажәы Мҷышь атәы шәасҳәоит. Мҷышь нырцә ҳәа иаҳҳәап, арегион Мҷышь нырцә ахьӡуп, Мҷышь инаркны Бзыԥҭанӡа, Абзыԥқәа реизара. Аизарақәа, жәлар реизарақәа, абри Афина аҟынтә ҳамҳәеи, убрахь ҳгьежьып, дара егьа хынтә аауакәӡам, усҟан ҳаргьы ҳамазар акәхарын уи аамҭазы. Избан иџьашьатәӡам, аабатәи ашәышықәса ҳиара ҟалаанӡа акәзар, Нарҭаа репос, Нарҭаа репос ҳнахәаԥшыр, уи Аҷыгәза иҳәоит, аибашьреи анхареи адагьы, арахә ааӡареи адагьы, аизарақәа рҿы, уа аицлабра аспорт еицлабра ыҟоуп, уа иҟоуп аицлабра ажәала, ачуандыртә, аицлабра ораторттә искусство, ажәлар рҟны ацәажәара, ацәажәаҩ илабашьа зырку, изхысҳәаауа, уи атрадициақәа Афина аԥхьагьы иҳаманы ҳаауеит, иҳабзиоуп, хар ҳамаӡам. Азыҳәан убра Афин зысгәалашәаз, агора ҳамни ажәлар ахьеизоз, уа баша ҭыԥӡамызт, уа ныҳәарҭа ҭыԥын аганаҿы. Ҳара ҳныҳәарҭа ҭыԥқәа баша еиқәысԥхьаӡоит ауп. Уажәы асаӡқәеи аџьгьеҭцәа ахьеизо ҳахырҳәо, Чагәырха аныха. Мықә аусгьы закәу жәдыруеит, ара ишәҳәахьеит. Егьыс Гәымаа ахьеизо, Дранда, Ешыра, нас анахь Самырзаҟан, Агәыбедиаҟа, нас Галҟа, Абзыԥ, Лыхных, амҵоуп алԥха ҳауаа. Уи баша лыхнашҭаӡам. Уи аҭыԥ, это сакральное пространство, уа амцҳәара уӡом, уа ныхак иаҩызоуп, уеиқәыракәын урҭ ани аус зыӡбоз, инырӡбоз. Имқәыргьы иакон уа, уа амцҳәарҭаӡам. Нас убри азыҳәан абри атермингьы иахьа сгәы иахьызшьуа атермин ашҟа ҳаиасыр сҭахуп. Соуп зҳәо ахаҵа, ахьӡ ахьымӡӷи адунеи дықәымзи, уабаҟаз аусҳәарҭатә, абри ибзианы ишәҳәеит, аҵла ду амҵан, уи аусҳәарҭа хыбразар ҟалон, иҵлазар ҟалон уи ақыҭақәа рҿы иҟазгьы. Аус ҳәа иахалацәажәоз. Иахьа ҳабаныҟоу, ахацәа абаныҟоу, шәыпату схы иқәуп, уабаҟаз, Брехаловка сыҟан. Ажәара аартны ҳнахәаԥшыр, это лаять, лаять, брехать, собаки лают, гавкает. Амцҳәарҭа, брешет, амца иҳәоит и так далее. То есть уи зыхьӡыз Аҟәа ибзианы ижәдыруеит, Аҟәа Брехаловка ҳәа зыхьӡыз уи даҽа ҭыԥан, абна аганаҿы абас игылан шьымҭан, асааҭ 6 рзы Кәыкәуриа ичашәқәа фаны, нас фырџьанк ржәон, то есть уа зыхҳаҭыр ақәыз, то есть ахьӡ, как назовёшь корабль, так и поплывёт. Абарҭ ажәақәа иаҳԥсахқәаз аформақәа шаҟа ҳарԥсахуеи? Ани абызшәа ахьынӡаҟоу, абызшәа амч ҳҳәоит, абызшәа ахьынӡаҟоу иаҳгәалаҳаршәар ҟалоит ҳахьынтәаауа, ани абызшәа аҟны акод ыҟоуп уа. Аформа иахьа исзеилымкааргьы уаҵәы еилыскаап, ма сықәрахь снеир, ма даҽа биԥарак еилыркаап, ани абызшәаҿы ихьчаны иҟоуп уи. Убри хәыҷык иаҳцәыӡит, егьыс уа иҳәатәқәоу рацәоуп, иахьа сзыцәшәо хаҭала сара ҳхысҳәо саҭамыз, етнографк иаҳасабала, абри ауаажәларра ҳәа исҳәаз ажәа сызлалагаз, ианакәызаалак ҳара идуӡӡаз жәларӡамызт, уи цәгьаӡам. Мак идуцәа миллионла иҟам, ареиҿкаарагьы мариоуп, арсаҟа атрадициа дуқәа аамҭала аҳәынҭқаррагьы ҳаман, егьысгьы. Иахьа ҳаззыцәшәо, ҳара ҳкультура коллективисттә культуроуп, амрагыларатәи иатәуп, аибашьратә культуроуп, аллоцентристы ҳәа ирышьҭоуп. Не идеоцентризм, сара аԥхьа сгылоуп, сара сҭаацәа, нас сгәылацәа, сыуацәа, нас сажәлар, ус акәӡам. Аԥхьа ажәлар, социоориентированные люди, ажәлар ауаа ирҳәо, ауаа иақәырҵо, ажәлар иақәырҵо, ажәлар рыхьӡала, да, ажәлар рымаҵ аура, ажәлар зыхәда ԥырҟаз ашьа, аформула ажәаԥҟақәа цәырҳгаруа зегьы ануп. Абри ажәларра, убри ацәыӡра ҳаҿушәа збоит сара. Ажәлар ахьынӡаҟоу, ауаажәларра ахьынӡаҳамоу ажәларра ҳаԥсуа. Усҟан аҳәынҭқарра умамзар ҟалоит иахьа уаҵәы, уажә ҳаибашьны иҳамгеи, ахақәиҭрагьы ҳгеит ианаму, нас егьигьы ҳалшеит. Аха аҳәынҭқарра акәӡам са сзыцәшәо, иахьа аҳәынҭқарра азҵаара ҩынтә-хынтәуп ушьҭа исҳәоижьҭеи, уи акәӡам, ушьҭа ауаажәларра, ажәларра, аԥсуа жәларра ацәыӡра убри ауп са сзыцәшәо. Убырс аизарақәа аныҟаз, кстати, абри 23-тәи ашықәсазы Аҟәа аизара аауеит, кто-то описывает, ишԥа, аҽқәа рыла аԥсуа шаауа аизара ашҟа. Иааин ҿымҭӡакәа ицеит, ирыланхо, иаланхоз, даргьы иргәамԥхаӡакәа ицеит, рҳәеит, аизара ашьҭахь Аҟәа. 23-тәи ашықәс ареволиуциа атәым милаҭқәа иҟақәаз зегьы гәааит. Абарҭ аԥсуаа, уа иҟоуп ацитата, абарҭ аԥсуаа рхала еизоит, рхала русқәа рыӡбоит, рхала ицоит, дара русқәа дара ирыӡбоит, ҳара абракгьы ҳалахәым, шәагьы урҭ дара тәалагьы гәамҵит. Агьи, ани арегион атәы сцәыбжьахеит, аха уи нас исҳәоит, абарҭ арегиональные ус иануп убра, дышәгәаламшәо, Череповецки, ихьӡи Черепов, ани Пицунда, ишабалак ауаа ирызныҟәоз. Аписьмо аҩра даҿуп, ани иршьыз, Лыхны иршьыз ихьӡи Измаилов ишҟа. Измаилов иоуп аписьмо зыҩуа, ани иаҳшьыз, Лыхны иршьыз. Карниар ишҟа аписьмо аныҩ ишԥеиҩы? Арҭ, иҳәеит, Бзыԥаа снапаҿы иамуит, иҳәеит, хынтә-ԥшьынтә аписьмо ианиҵеит. Арҭ ус рҳәоит, иҳәеит, ҳара, Мҷышь нырцә иҟоу зегьы, ҳазегь ҳаицҿакны иаҳҳәароуп акәымзар, ҳара ҳамацара қыҭа Мгәыӡырхәа днеит, Алӡаа днеит, Блабырхәа днеит, Калдахәара аҭак ирҭаӡом. Ҳара ҳхала аӡбара азин ҳамаӡам. Ҳара ҳакәхеит, иаҳҳәахьеит, ҳара абри ишәҳәаз иацҵаразоуп, ҳара ҳазеиԥшу ус, иаҳзеиԥшу алахьынҵа ус, ҳазегьы еицҿакны, ҳазегьы еицаҳҳәароуп ҳәа. Убри ашҟа сгьежьит, изхысҳәаауа абни ажәлар рзы апроблема азы, абри ҳмацәымӡыр, абри атрадициа бзиақәа иҳамоу ҳцәымӡыр, аԥеиԥш ду ҳамоуп, иаҳмырӡроуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам, убри хәыҷык иаҳхашҭушәагьы ушәа, убыс ҳҟалеит иахьатәи аамҭазы. Абри атрадициақәа аиԥшьашьа ҳақәшәар, адырра лоума, егьыс аныҟәгара аҟноума, аныҟәгара ҳанацәаашьогьы ыҟоуп, ара ишәҳәаз, ауаҩы ухы ҳаҭыр ақәҵара цәгьоуп аӡәы. Аха ухы ҳаҭыр ақәумҵар, егьырҭ излоуқәырҵои, даргьы узрықәҵаӡом. Изхысҳәаауа, ҳара иаҳтрадициоу, иаҳтәышьҭроу ҳамырӡкәа, ҳаҭыр ақәҵаны изыԥсоу дырны иаҳзыхьчар, ҳахьчагәышьоит, ҳахьчагәышьоит. Иҭабуп идуӡӡаны. Абыржә сара стәаны схәыцуан, шаҟа ҟәыш ажәа ҳаҳаз, абас ҳаицәажәарақәа иацҳҵалар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара убас иҟазгьы ахшыҩзышьҭра абыржәы хәыҷык схаҿы иааит, абас иҟоу абыргцәа, ҳаилатәарақәа анаанҵәо аамҭазы, аамҭа анраҳәаны ҳарыҿцәажәо, етнологиа акабинет аҿы иааганы ианаҳҵо, абас иҟаҳҵар, иҵегьы алацәцәақәа ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иара усгьы, нас, абри аус еилыргара сара сахьазхәыцуа, абыржәы иаҳҳәап, локалтә акы уақәшәеит аҩны аҩнуҵҟа. Зегьы ҭынчны иухәаԥшуан, аӡәгьы далацәажәар иҭахӡам. Абри иара аус ахы иаурыжьуан. Убри ауп зегь реиҳа амҩа иқәзымҵо ҳәа сгәы иаанаго. Аус ихәыҷы-иду еилкка-еилырганы, ииашам дызиашам иаҳәаны, ииашоу дышиашоу иаҳәаны, аха уи иазҳәо дрыцҳауп. Избан акәзар, сара сан убас лҳәон, саб аус еилыргара ҳәа ианизааилак, уара угәаӷ ркуа даргьы уаргь шәеибамбааит, лажәақәа роуп исҳәо, умцан лҳәон. Ани ииашамз есымша игәаӷ икон, зус еилиргаз, нас уи уа тәан, идгылон, диашан азоуп, ииашан дцәажәон азы иус еилиргон. Абыржәы егьа ус уақәшәаргьы, аӡәгьы дааҳәны дузхьаԥшӡом. Убри сара уамашәа избоит, ҳажәлар реиҟәшара иҟоу жәбоит. Ари ҳара ҳақәызго усуп. Ҳара абасҟатәи ҳажәлар хәыҷы абас еиҟәшаны, адемократиа ҳналом ҳәа, адемократиа ҳналоит, аус иқәызҵо дҳамазар, аиҳабы дҳамазар. Аха рыцҳарас иҟалаз, ҳаҭыр змоу уаҩ дҟамлазшәа абас аҵәы еихьаҳшьоит, аҳәынҵәа еиқәаҳҭоит азын, еилзырго амҩа ҳақәызҵо аӡәгьы дҳамаӡам. Убарҭқәа зегьы рызхьаԥшра аҭахуп, зегь реиҳа аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ааӡара, ааӡара, абри иара иулааӡамзар, џьарагьы уӡырнагаӡом, иузыҳәаӡом, уламысгьы ҟалом, упатугьы ҟалом, ааӡароуп иаҭаху, аха ааӡара саназхәыцлакгьы, сгәы казыжьуа рацәоуп, аиаша шәасҳәап. Иара ааӡаҩ ихаҭа дааӡамзар ииааӡо дзусҭа? Убри азҵаарақәа ӷәӷәаны иаарԥшуа иалагеит ҳашколқәа рҿы. Арҵаҩцәа, нас арҵаҩцәагьы зегь хазынақәоуп сҳәом, аха арҵаҩцәа бзиа аԥышәа змоу ыҟами, абыржәы иара ҳауниверситет аҿгьы аԥышәа змоу ибзианы алекциа иаԥхьо, изааӡо, ииашаны, здунеихәаԥшра иашоу ауаа рацәаҩны иҳамоуп, аха убарҭ ирзымӡырҩуа иалагеит уажәтәи ҳҿар. Уажәтәи ҳҿар зегь дара ирдыруа. Аҭацацәагьы, сара абас санрызхәыцлак, акы анроуҳәалак, дара ртәалоуп ишыҟарҵо. Уара утәалакгьы ҟарҵаӡом. Абри аҭаацәа аҩнуҵҟа иҳамаз аимадара, ҳатрадициақәа ҳцәыӡит. Ҿыц еибагаз зегьы ҿыц инхар рҭахуп, анхәа дара дырҭахым, абхәа дара дырҭахым, уи зегь ҳтрадициақәа ҭзырбоз дара ракәын. Абри цепь прервалась. Абас ҳҷыгәӡа, ҳхазынаха, аԥсуа традициақәа рылааӡаны ҳхәыҷқәа ишыҳааӡоз, абри зегь ҳампыҵышша ацара иалагеит. Ус анысҳәалакгьы, уажәы аамҭа аҽаԥсахит, аамҭа ҽакуп, бара жәытәра багеит, егьаҳа абас сызҳәақәогьы збо салагеит. Аха ҳатрадициақәа ӡырҳгар ҳҭахызар, хәыҷ-хәыҷы ҳхәыҷқәа ирылаҳааӡар ҳҭахызар, зегь раԥхьаӡа са сахьахәаԥшуа абызшәахьы ҳкылнагон. Абызшәа ҳаԥсуа ҭаацәарақәа рҿы аӡәгьы игәы иаламсааит, иӡит, иҟаӡам. Зынӡа ус анысҳәалакгьы, биашаӡам. Саҭамазов сыԥшәма ихьӡ ҳәара, иԥсҭазаара зегьы аԥсуа бызшәа иақәиҵеит, ижәдыруан. Имаҭацәа шԥацәажәо? Аурысшәахь ииасит зегьы. Убри ҵаҵӷәыс иамоу, Ҭали абра дтәоуп, Џьапуаԥҳа, лааҟара џьабаа збахьада, апрограммақәа лыҩхьеит, иҟалымҵац арбан, аха аӡәы-ҩыџьа ҳамацара акгьы ҳзааӡаӡом. Аибашьра ҳаҿуп аҩны. Иҟеи, ԥсышәала ада, аиаша шәасҳәап, ҳцәажәаӡом. Аха ахәыҷқәа зегьы аурысшәахь изиз, ахәыҷбаҳчахь ицеит, ашкол ахь ицеит, рбызшәа аархашҭит, ирзымдырӡо, ируимоу агәаӷгьы кны иаламцәажәошәа сгәы иабо салагеит. Шәцәажәа ҳара уҳәар, арахь иааҳәны уара ҽак уарҳәоит. Абырҭқәа зегьы аҭыԥ ақәҵашьас иҟоу макьана избаӡом, избан акәзар, аус адызлоу ыҟоуп, згәы иалоу ыҟоуп, ишԥаҟам, ҳрацәаҩуп ус иҟоу, аха аҭыԥ иқәызҵо, ҳазегьы ҳҽааибаркны, абри акомитет абызшәадырразы иҟоу аума, ауниверситет аума, ҳашколқәа роума, ҳхәыҷбаҳчақәа, иара аиаслиқәа рыла иалагатәуп акәымзар, дарбанзаалак иҭаацәара мацарагьы шьҭа иамыхәо иалагеит. Хәыҷык агәкаҳара ажәақәа сҳәозар акәхап, аха са сгәаанагара абас иҟоуп. Са сгәаанагара абас иҟоуп. Аԥышәа иснарбоит, ԥсышәала ҳхәыҷқәа цәажәара ианаламга, урҭ ԥсыуаахаӡом, ԥсышәала имхәыцуа дыԥсыуаӡам. Демос, ажәлар, ажәлар рус, ажәлар рус, ажәлар ргәаԥ аԥсуа рымҳәои? Уи абра иҳәахьеит, иахьатәи система ҳәа иҳаналаӡом. Ажәлар хәыҷқәа, нас, дуқәагьы ирналаӡом, ахәыҷқәагьы ирналаӡом. 1000 шықәсала иааиуаз аҵас, ақьабз, институт зыҟоу, университет зыҟоу абри рзыҳәан цәырҵра, аиҳабцәа иацгыло, аиҳабыра шәеиӷьу иацгыло. От хҭыск азгот, хҭыск. 18-тәи ашәышықәса алагаламҭазы иҟалаз Аԥсны. Аҳра шырԥсахуаз. Чачахҩык аишьцәа ыҟан. Кан сахьа 2 метрк иҳан рыхҩыкгьы, рыҷкәынра зегьы иԥшӡаӡа, ишакәым ала рхымҩаԥырго иалагеит. Аԥсны ақьабз убас иҟан, Чачба зыжәлаз ашьа рықәӡамызт, нас, ашьа Аԥсны ирықәӡамызт ажәлар, нас уи иҭызҵаауаз ирдыруан. Ажәлар лыхны ицеит. Баба, шәара жәытә жәлоуп, аҳцәа шәреиуоуп, аха Аԥсны ус шәымаӡам, рҳәан. Бамбора ашхақәа иаарган, илҭадыртәан, ес, Сҭампыл ишьҭит, иргеит аԥсуа. Сулҭан иумаз абарҭ. Сулҭан цәгьала игәаԥхеит аишьцәа. Аиҵбы Зураб ҳәа. Баҭым иҭеит, Баҭым. Инықәҵ Гьечба дааргеит, Гьечба дахадыртәеит Аԥсны. Гьечба нас иџьалааит Аԥсны шьҭа, Чачбак даагап иҭарҳәа. Ашхәақәа ԥшьба еиҿыркааит, ес иақәтәаны Баҭым инеит. Ну, ирыдыркылеит ахәы, ачеиџьыка ибзианы иҟарҵеит. Ас ирыԥшы-ааԥшын, аиҵбы дыргәаԥхеит. Уара, урацәоуп, аха нас аскьала аҟынӡа ҳнаскьаг рҳәан. Днаскьагеит. Иаалыцәҟәын дааҿарҳәан, Аԥсны дааргеит. Илырицхыҵит, ижакьа амырхит, дзаархит. Нас Лыхны ажәлар еизан, убри нахыс уара Аԥсны Аҟәа амалеихы бзианы имҩаԥигеит анаҩс. Қьерешбеи даныршь, Аҟәа ажәлар ирҵеит, 10 мш аизара цон. Нас анхаҩцәа рҿынтә аӡә далырхит, анхаҩцәа рҿынтә ажәа ирҭеит, иара дцәажәон, нас аҳ иаамысҭеи иазыразхеит, инапаҿы иааигеит. Изхысҳәо, ҳаԥсынра есқьынагьы анхаҩы пату иқәуп. Саҭамзааит, аурысшәа хәыҷык иаҳдыруам. Анхаҩы не крестьянин, вольный житель. Уара анхаҩы бзиа, аҳ иаамысҭеи раҵкыс идәықәланы цқьа аҵаны абна илазҵоз анхаҩы, аҳ уилшозма? 300-ҩык, 500-ҩык ракәзаап, ажәлар реизара, 1000-ҩык ракәзаап, убарҭ ирӡбо право вето узахыԥаӡом. Всё. Ари знык ҳаизаны, ҳааилацәажәаны, ҳааидыҵны ҳцар акгьы алҵӡом. Иашоуп, аиеи. Убри аҟынтә, нас иатәымызгьы ҳҳәазар ҟалоит, ҭоурыхла анахь, ҳаҽџьара ҳгазаргьы ҟалоит, аха ирҳәазаап. Ара Сима Андреи-иԥҳа данцәажәоз лҳәоит, апроблемақәа зегьы зхылҵо, аицәажәашьа ҳахақәымшәоз ауп. Уи акы. Шәааи, убас ҟаҳҵап, нас, аԥсуа институт ҳамҳәои, аԥсуара, нас, зегь раԥхьа ҳгылоуп ҳамҳәои, егьырҭ шәгылаӡам анырҳәа, ҳгәы иалымсуеи? Иахьа абас иаҳӡбап абри аҩыза аицәажәарақәа, амала тема-темала иаҳшап. Аҭоурых зны ҳалацәажәоуп, зны иахьатәи аамҭа ҳалацәажәоуп, зны уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳалацәажәоуп, зны иаҳԥырхагоу ҳалацәажәоуп. Рызегьы еидҵаны ҽнак узалацәажәаӡом.